Þáttaka í utankjörfundaratkvæðagreiðslu fyrir komandi alþingiskosningar stefnir í að verða eins og mesta frá upphafi. Vika er í kjördag. Bandaríkjaher viðurkennir að drónaárás á bifreið í Kabúl í lok ágúst hafi reynst hörmuleg mistök. 10 almennir borgarar voru myrtir í árásinni og þar af 7 börn. Verð á fraktflutningum á heimsvísu hefur hækkað allt að 80% á undanförnum misserum. Framkvæmdastjóri sölu og viðskiptastýringar Eimskips segir að neysla og eftirspurn hafi aukist í faraldrinum. Fjöldi fólks hljóp mislangar vegalendir og maraþon í dag til styrktar góðgerðarsamtökum. Slökkviliðsmenn drógu 14 tonna dælubíl og faðir langveiks drengs þakkaði Barnaspítalanum lífgjöf sonar síns og safnaði milljónum með áheitum. Þýskir glermeistrar leggja nú lokahönd á endurbætur á steindum gluggum Kópavogskirkju. Viðgerðin hefur tekið 3 ár og kostað á annað 100 milljónir króna. Komið sæl. Margt bendir til þess að þáttaka í utankjörfundaratkvæðagreiðslu fyrir komandi alþingiskosningar verður sú mesta frá upphafi. Sýslumaðurinn á höfuðborgarsvæðinu segir tvöfalt fleiri hafa greitt atkvæði miðað við sama tíma árið 2017. 19.000 manns hafa greitt atkvæði utankjörfundar nú þegar vika er til kosninga. Þar af rúmlega 13.000 hjá sýslumanninum á höfuðborgarsvæðinu. Það er alltaf tvöföldun hjá okkur hjá embætti sýslumannsins á höfuðborgarsvæðinu. Heldur þetta sé metfjöldi? Já, miðað við það sem hefur verið, þá þetta meira heldur en við höfum séð í alþingiskosningum áður, en þetta svipað eins og við erum að sjá, það eru forsetakosningar. Sigríður segir koronavirufaraldurinn skýra þetta hluta. Fólk sé hrætt við að vera í sóttkví eða einangrun á kjördegi og þá hafi frambjóðendur hvatt kjósendur til að kjósa með þessum hætti. Hvers vegna ákveður þú að kjósa utan kjörfundar? Ég í skólanum næsta laugardag, þannig að ég ekki tíma næsta laugardag. Það virtist bara hentugra í núverandi ástandi. Koma bara þegar að færri eru kannski á ferðinni. Það er nú eiginlega bara til að sé þeir eru ekki að vera hérna í Reykjavík á næstu helgi. Og þá er planið að fara út úr bænum. Það er bara ágætt að klára þetta. Þú sér nú hvernig ég sit í hjólastól og ég hef hérna hjálparhellu. En það er ekki víst að hann verið tilbúin á kjördag og þetta er mikið léttara fyrir mig. Kjósendur sem verði sóttkví eða einangrun á kjördegi verður heimilt að greiða atkvæði inn í bíl á sérstökum utan kjörfundarstöðum á höfuðborgarsvæðinu að Skarfagörðum 8. Þetta virkar þannig að þú kemur hér að, sýnir skilríkið og sannar á því deili og þegar það er búið þá ferðu hér inn í kjörklefa, þá er dregið fyrir í kjörklefanum og þú sýnir kjörstjóra hvað þú ætlar að kjósa. Og hvernig sýnir hún það? Með því að þú getur skrifað þá miða og sýnt kjörstjóra. Hvað er mikilvægt að hafa í huga þegar kosið er í þessari bílakosningu? Það er að vera tilbúin með skilríki, betra að hafa ökuskírteini bleika eða vegabréfi með sér eða nafnskírteini. Þú þarft að vera búin að undirbúa hvað þarf að kjósa og hafa því hugmynd ekki opna gluggann. Og þeir sem geta ekki kosið í bíl þurfa að sækja að fá að kjósa heima á sér og þá kjósa þeir til að mynda með því að sýna kjörstjóra atkvæði sitt úti í glugga. Sigríður segir allt gert til að sjá til þess að sú kosning verði leynileg. 2 kjörstjórar mæti við heimili kjósanda, ýmist við glugga eða á stigagang og þá sé þetta girða af svæði við glugga. Telur þú að það hefur verið heppilegra að opna í lögum fyrir rafræna kosningu frekar en að fara í allt þetta kerfi? Ég hef enga skoðun á því. Og hingað kominn Ólafur Þ. Harðarson, prófessor í stjórnmálafræði. Ólafur, mun þessi mikla utan kjörfundar atkvæðagreiðsla hafa einhver áhrif og hvaða áhrif þá? Líklegustu áhrifin eru þau að kjörsóknin verði betri heldur hún hefði annars orðið. En hvers vegna eru þessi atkvæði alltaf geymdar til síðast og talin þá? Það er í rauninni vegna þess að miðað við núverandi reglur þá má kjósandi sem hefur kosið utan kjörfundar kjósa aftur á kjördag og breyta atkvæði sínu ef hann vill. Og það þýðir náttúrulega að það er ekki hægt að fara að telja utan kjörfundar atkvæðin fyrir en búið er að loka kjörstöðum. Því þarf það að athuga hvort að einhver sem hefur kosið á kjördag hefur líka kosið utan kjörfundar. Og þetta tefur auðvitað. Í nýjum kosningalögum eða í frumvarpa nýjum kosningalögum sem voru samþykkt núna á vorþinginu, þá var lagt til að þessu yrði breytt þannig að kjósendur sem væru búnir að kjósa utan kjörfundar, þeir gætu ekki kosið á kjördag, en þingið ákvaða hver séð fara aftur í sama horfið á síðan á loka sprettinum. Þannig að við verðum enn með þetta sama í næstu kosningum nema nýtt þing breytið þessum.
En stefnir þá ekki í langa kosninganótt og kannski verður ekki búið að telja atkvæðin fyrir þarna langt verið liðið á morgun? Já, við skulum vona að það verði nú ekki fram að hádegi í næsta dag. En þetta gæti tafið eitthvað, við vitum ekki hversu mikið. Það fer kannski líka til því hvort að kjörstjórnirnar ákveða að bæta við mannskap í talninguna á utankjörfundar atkvæðunum. Nú er vika til stefnu og samkvæmt nýjustu skoðanakonum þá bara mjög óljóst hvort að ríkisstjórnin heldur velli. Hvað má lesa úr þessu? Munum við sjá, erum við að horfa fram á kannski bara flóknar og erfiðar stjórnarmyndunar viðræður? Já, við gætum verið að horfa fram á langar og flóknar stjórnarmyndunar viðræður. En það væri hins vegar ekkert nýtt í Íslandssögunni. Við höfum mörg gömul dæmi það að svona viðræður tóku 2 til 3 mánuði og það á tíma þegar það voru bara 4 flokkar. Núna erum við hins vegar með allt annað landslag, við verðum með 7, 8 eða 9 flokka eftir kosningarnar að öllum líkindum. Og það að segja að við verðum með samskonar ástand og hefur verið núna tölvert langan tíma á hinum Norðurlöndum. Og spurningin kannski þessi, hvað tekur það foringja íslensku stjórnmálaflokkana langan tíma að átta sig á því að þeir búa við nýjan raunveruleika, þeir geta ekki mynda 2 flokkastjórn, kannski ekki 3 flokkastjórn og þeir verða kannski að venja sig við það að þurfa að mynda 4 eða 5 flokkastjórn og það í sjálfu sér ekkit rosalega flókið. Spurningin bara um vilja, vilji allt sem þarf. Takk fyrir þetta, Ólafur Þótt. 10 almennir borgarar voru myrtir í Kabúl í drónaárás Bandaríkjahers í lok ágúst en herinn viðurkenndi í gær að hún hefði verið mistök. 7 börn voru á meðal fórnarlambanna, það yngsta 2 ára. Þann 29. ágúst gerði Bandaríkjaher sína síðustu árás í Afganistan áður en hann hvarf á braut eftir 20 ára hersetu í landinu. Bifreið sem Bandaríkjamenn sögðu hlaðna af sprengjuefni var sprengt í loft upp. My brother came from his work, want to park the car in here, and their children, it was in the car. 10 person has died in here. We lost 10 person, including of my daughter. He was at 2 years old. I can't speak to or confirm the numbers or cases of civilian casualties in this case. There is an investigation. Seint í gær, tæpum 3 vikum síðar, voru niðurstöður rannsóknarinnar ljósar. I am now convinced that as many as 10 civilians, including up to 7 children, were tragically killed in that strike. Moreover, we now assess that it is unlikely that the vehicle and those who died were associated with ISIS-K or were a direct threat to U.S. forces. As the Secretary says in this statement, we apologize and we will endeavor to learn from this horrible mistake. I offer my profound condolences to the family and friends of those who were killed. This strike was taken in the earnest belief that it would prevent an imminent threat to our forces and the evacuees at the airport. Samari Ahmadi hafði lengi starfað fyrir bandarísk hjálparsamtök. Árásin var gerð þegar hann kom keirandi heim frá vinnu. Börn hans og börn bróður hans tóku fagnandi á mótunum og settust inn í bílinn áður en hann bakkaði inn í stæði við heimili sitt. Þau létust öll ásamt bróður Samari og fullorðnum bróður sinni hans sem voru nálægt bifreiðinni. Yngsta fórnarlambið var 2 ára stúlka. Fjölskyldan hefur frá byrjun krafist réttlætis og afsökunarbeiðinni. Þá hafa þau beðið aðstoð við að komast burt frá Afganistan. Who person doing this action? Who person killed an innocent children in here, including of my daughter, my family? I wanna for you say justice that to doing this action, they should punish it by you say. Mackenzie, hershöfðinginn sem segist bera fulla ábyrgð á árásinni, segir til skoðunar að greiða fjölskyldunni bætur. Hraun heldur áfram að streyma jafnt og þétt niður í Nátthaga og er hraun tunga nú 900 metra frá Suðurstrandavegi. Ómögulegt að spá fyrir hvort og þá hvenær hraunið flæðir yfir veginn. Hraunið rennur nú eftir leið sem áður var hluti af gönguleið A við Goðstöðarnar. Þar hefur það þegar flætt að hluta til yfir Varnargarð í Söðlinum svokallað. Salome Jórunn Bernhardsdóttir, náttúruvár sérfræðingur á Veðurstofunni, segir ekki langt þar til varnargarðarnir bresti og hraunið geti þá flætt af miklu afli og miklum hraða í gegnum þá eða yfir þá. Hún brýnir fyrir göngufólki að ganga alls ekki leið að, en hún hefur verið lokuð frá því að frumhlaup hófst við Goðstöðvarnar á miðvikudag.
Það geti beinlínis verið stór hættulegt því hraðin sem hraunið gæti flætt á við þessar aðstæður sé slíkur að fólk gæti ekki flúið undan. Vefmyndavélar sýni því ver og miður að fólk virðir ekki þessi tilmæli. Gönguleið B og C eru enn opnar og mesta sjónarspilið er nú á gönguleið C. Stjórnvöld í Frakklandi eru bálreið vegna nýs varnarsamstarfs Bretlands, Ástralíu og Bandaríkjanna. Svo mjög að sendirar Frakklands og Ástralíu og Bandaríkjunum voru kallaðir heim í gær. Ákvörðunin að kalla sendiherrana tvo heim til skrafs og ráðagerða var tekin af forsetanum sjálfum, Emmanuel Macron. Hann sagður bálreiður, honum finnist hann svikinn og auðmýktur. Ástæðan þessi. I'm honored today to be joined by two of America's closest allies, Australia and United Kingdom. Ástralía, Bandaríkin og Bretland kynntu á miðvikudag aukus samkomulagið, nýtt varnarbandalag til þess að bregðast við auknum vígbúnaði og umsvifum Kína á Indlands og Kyrrahafi. Það felur í sér víðtækt samstarf, meðal annars fá Ástralar aðgangað bandarískri tækni í smíði kjarnorkuknúuna kafbáta. Af þeim sökum riftu Ástralar samningi sem þeir höfðu gert við franskt fyrirtæki um kaup á kafbátum fyrir ríflega 30 milljarða evra. Flestir eru þó sammála að máli snúist ekki aðeins peninga. Macron einnig ósáttur við að hafa frétt af þessu nýja varnarsamstarfi en ekki skömmu áður en það var kynnt opinberlega. Frakkar eru elstu bandamenn Bandaríkjanna. Þeirra vinalega sambúð hófst fyrir nærri 250 árum þegar frelsistríð Bandaríkjanna geisaði enn árið 1778. Og það að sendiherra sé kallaður heimir fordæma laust. Ákvörðun Bandaríkjamanna að útiloka bandamann og félaga eins og Frakkland frá samstarfi með Áströlum á tímum þar sem við stöndum frammi fyrir fordæmalausum áskorunum við Indlands og Kínahaf sýnir ósamkvæmni sem tekið eftir. Þetta birtist á Twitter síðu franska sendiráðsins í Bandaríkjunum. Stjórnvöld í Kína eru ekki ánað með aukus samkomulagið og saka Bandaríkin, Bretland og Ástralíu fordóma og kaldastríðshugsun. Þau eru þó líka stilla ekkert sérlega óánað með að ein afleiðing samkomulagsins sem misklíð milli þessara aldagömlu bandamanna. Og miða við samtal varnarmálar á þeirra ríkjana tveggja sátt ekki á næsta leiti. It was clear from the discussion that there is still much work to do. Verð á fraktflutningum hefur hækkað gríðarlega vegna tregðu í skipaflutningum í kjölfar koronaveirufaraldursins og aukinnar neyslu. Líklegt að þetta muni skila sér í hærra vöruverði til neytenda, segir framkvæmdastjóri sölu og viðskiptastýringar Eimskips. Kórunuveiran og lokun Súeskurðarins hafa skapað mikinn vanda í heimskerfum fraktflutninga. Björn Einarsson, framkvæmdastjóri sölu og viðskiptastýringar hjá Eimskipum, segir fyrir séð að tafir á fraktflutningum muni leiða til hærra vöruverðs og óvíst sé hvenær skipaflutningar komist í fyrra horf, þrátt fyrir að nánast sé búið að leysa úr þeim vanda sem skapaðist þegar skip festist í Súeskurðinum. Það alveg ljóst að heimskerfin verða í krefjandi stöðu alveg fram á nýjári, nýja fram á 2022 og fram á mitt ár eða eitthvað vel fram í árið, það alveg ljóst. Það tekur lengri tíma að vinda ofan þessar stöðu mála. Við erum að sjá ótrúlega háa flutningsverð, við erum að sjá gríðarlegar hækkanir, það gríðarlega eftirspurn í kerfinu. Ástæðan fyrir þessari hækkun flutningsverðs má rekja til mikillar hækkunar á leigu skipa, gámaskorti og tafa í höfnum heims. Þannig hefur flutningsverð á venjulegum 40 feta gámi frá Asíu, þar sem tafirnar hafa verið hvað mestar, hækkað allt að 80%. Björn býst ekki við að þetta ástand muni leiða til vöruskorts, en ljóst að afhendingatími á vörum hefur lengst. Fyrstu viðbrögð við koronaveirunni voru að minnka flutningskerfin þar sem búist var við samdrætti en þessi stað varð óvænt neysluaukning. Við erum að sjá að magnið hefur haldist vel. Við erum að sjá kannski í inn til landsins erum við að sjá kannski á bilinu 8-12% aukningu núna frá 2020-2021 í kerfunum okkar inn til landsins. Í dag átti Reykjavíkurmaraþonið að fara fram eftir því var frestað frá 20. ágúst þegar upprunulega átti að halda hlaupið. Mörg góðgerðarfélög og smærri hópar og einstaklingar nýttu daginn í dag til að láta gott af sér leiða. Foreldrar kraftaverkadrengs hafa þegar safnað 3 milljónum króna til Barnaspítalans en faðirinn hljóp heilt maraþón í morgun til að þakka fyrir lífgjöf sonar síns. Slökkviliðið dró einnig 14 tonna dælubíl Seltjarnarnes til styrktar Pietasamtökunum. Eins og kannski fólk veit þá erum við að stórum hluta í vinna við sjúkraflutninga. Þar erum við að koma að þessum málum, hvort sem að það er fólki sjálfskaða hugleðingum í sjálfskaða er hreinlega búið að fara með sjálfsborð og það er mjög erfið útkall og við sjáum alveg fulla ástæða til að
reyna að safna fyrir Píetasamtökin þannig að þau geti haldið sinni frábæra starf áfram. Við erum öll með okkar sögu sem sagt að því að koma að sjálfsögðu. Þetta er útgöldin sem við gleymir aldrei og þau eru með okkur alla tíð. Þegar fullt af fólki út í samfélaginu sem eru að draga sinn dælubíl á eftir sér, hvort sem það eru geðraskanir, fíknivandi eða áföll. Þannig að þetta er svona, já, hefur smá svona mynd skýrskotun líka. Árið 2019 var sett áheitamet í Reykjavíkumaraþoninu þar sem hlauparar söfnuðu 167 milljónum króna til góðgerðarfélaga. Í fyrra þegar hlaupinu var aflýst vegna COVID-19 tókst að safna rúmum 70 milljónum en í ár hefur ríflega 40 milljónum verið safnað en söfnunni líkur þó ekki fyrir ná mánudag. Efstur í söfnunni í ár Fannar Guðmundsson sem lauk heil maraþon í dag. Hann hefur þegar safnað 3 milljónum króna fyrir Barnaspítala Hringsins. Hann faðir Theodórs Mána sem fagnaði eins árs afmæli sínu í dag en hann hefur átt við erfið veikindi að stríða frá fæðingu. Hann er eins árs San Theodór, hann er eins árs í dag. Það var að tala að hann myndi bara lifa í vikur eða mánu en með bara frábæri aðstoð frá Barnaspítalanum þá er hann orðinn sko eins árs og allir svo tími hefur verið svo mikið gleði og það er að því bara hvað við fengið mikla aðstoð frá Barnaspítalanum frá öllum sem við þar vinna líka bara og þá erum við bara búin að geta notið þessa tíma og búti minningar sem munu bara alltaf vera með okkur. Þannig að þess vegna vildum við safna fyrir hann og það gekk bara svona vonum framar. Bara takk fyrir stuðningin allir, það er bara, við munum sjá allt þetta fólk hérna, þetta er bara lýjulegt sko. Þannig að ég er bara svona, ég er ekki alveg skýr, ég veist mér með þá eftir þetta, ég er bara svona, alveg ringlaði bara. Hvað hugsaðu þér á leiðinni? Ég var bara að hugsa að knúsa hann þegar ég kem í mark, sko. Það er bara eina sem ég var að spá í því ég var honum þreyttur, sko. Það bara hlaupa til hans, það það sem ég var að hlaupa, sko. Þannig að ég er bara aðeins að áttara mér, sko. Ég er alveg að búa eins. Loka að frágangur á endurbótum og steindum gluggum Kópavogskirkju stendur nú yfir. Verkið hefur staðið yfir með hléum frá árinu 2018. Gerður Helgadóttir, glerlistakona, hannaði steindu gluggana í kirkjunni sem var vígð árið 1962. Gluggarnir lá undir skemmdum þegar ákveðið var að fara í umfangsmiklar endurbætur. Gluggarnir voru fyrst teknir niður og sendir til Þýskalands til viðgerðar. Þýskir glermeistarar hafa svo unnið að því á undanförnum misserum að koma gluggunum aftur fyrir á sínum stað. Verkinu á að ljúka morgun. Þessi ágæpi hér, er þetta en sverig ágæpi það hér til installieren? Ja, es ist natürlich schon eine schwierige Aufgabe, weil es ist nicht im rechten Winkel, es ist alles gebogen, alles ist, es muss ja nachher passen. Die Teile werden in Deutschland angefertigt und nach Schablonen und da haben wir hier vor Ort nicht das Spiel, die hier noch zu ändern. Viðgerðin hefur kostað á annað 100 milljónir króna. Jöfnunarsjóður Sókna hefur fjármagnað verkefnið að stærstum hluta, en frjálsframlög hafa líka skipt miklu máli. Við byrjum sumari 2018 og höfum unnið þetta í þremur sem sagt holum 6 mánuði í senn og nú erum bara að ljúka á lokametrunum. Það hefur ekki verið mikið messur hérna á meðan þessu hefur staðið? Nei, við höfum þurft að loka í hvert skipti í þessum þrjú skipti sem við höfum verið með þetta en svo höfum við messað á milli og safna pening og haldið svo áfram í næsta hol sko. Er það ekki ánægjuleg tilfinning að sjá loksins þessu vera að ljúka? Ólýsanleg og maður svona svo lítill krakki í selgetisvöruverslun að það liggur við. Bóndi í Eyjafjarðarsveit segir að kornrækt sé lykillinn að framtíð landbúnaðar á Íslandi. Sólríkt sumar á Norðurlandi skilaði tvöfaldri uppskeru á við meðalár. Hermann Gunnarsson, bóndi á Klauf í Eyjafjarðarsveit, hefur stundað kornrækt með fram öðrum búskap í nokkur ár. Uppskeran er mjög háð veðri og vindum og því hefur sólríkt sumar á Norðurlandi komið sér afar vel. Af því sem við erum búin að þreskja þá er uppskeran svona meðaltali 6,5 tonn og hefur farið í einstaka akri upp í 8 tonn sem er bara, eiginlega bara ótrúlegt, ótrúlega uppskera. Öllu líkindu verður við komið rúmlega helmingi meira kornna sama magni af landi eins og í fyrra, sem var bara ekkert mjög slakt ár, það var bara svona meðalár, en þetta slær öllu við í ár. Og það er ekki bara magnið sem skiptir máli, því kornið í ár lítur vel út. Þetta var með því seinasta sem ég sáði því hérna í vor, og sér að það hefði svolítið græntin á milli, þetta er fræ sem að spýra í seinna.
og þroskaðist þeirna. En það er gríðaleg fylling í þessu og þetta lítur mjög vel út. Þú talar að það þurfi ekki nema eina frostnótt til þess að skemma allt. Er eitthvað viti að vera standið í þessu hérna á Íslandi? Já. Það er engin spurning, sko. Auðvitað koma á sem að verða tjón á korninu, en svona ár eins og í ár, sko, þau nánast vinna upp tvö. Þó kornið sé að mestu lagt inn í bústólpa sem selur áfram til bænda, endar hluti þess í skepnum á bænum. Við gefum öllum, bæði kúm og nautum og kálfum, kornið okkar og höfum dregið verul og kjarnfóðurkaupum. Ég held að þetta sé bara líkillina framtíð íslensk landbúnaðar, að það er að vera sjálfbær og rækta eins mikið við getum á því landi sem við eigum. Og þá að veðri, það dregur úr vindi í kvöld og nótt, fyrst með suðurströndinni. Suðvestan golaða kaldi á morgun og það verður skýjað með köflum og stöku skúrir. Vaxandi suðaustanátt og fer að rigna á suður og vesturlandi annað kvöld. Hiti verður yfirleitt á bilinu 7 til 13 stig og það er Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Edda Sif Pálsdóttir sem sér þær í kvöld. Úrslit ráðast í bikarkeppni karla og kvenna í körfubolta í dag. Fjölnir og Haukar riðu og vaðið í kvennaflokki, en ríkjandi meistarar Stjörnunnar mæta Njarðvíkingum í karlaflokki í kvöld. Úrvalsdeild kvenna í handbolta rúlaði af stað í dag. Íslandsmeistarar KFA Þórs hófu leik með sigri á heimavelli. Taplausir Framarar eftir heilt tímabil, fjölmargir leikir í enska boltanum og fleira til í íþróttum hér rétt á eftir. Og eru hvaðum ykkur er rétt að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Þáttaka í utan kjörfundaratkvæðagreiðslu fyrir komandi alþingiskosningar stefnir í að verða eins og mesta frá upphafi. Vika er í kjördag. Bandaríkja her viðurkennir að drónaárás á bifreið í Kabúl í lok ágúst hafi reynst hörmuleg mistök. 10 almennir borgarar voru myrtir í árásinni og þar af 7 börn. Verð á fraktflutningum á heimsvísi hefur hækkað alltaf 80% á undanförnum misserum. Framkvæmdastjóri sölu og viðskiptastýringar Eimskip segir að neysla og eftirspurn hafi aukist í faraldrinum. Fjöldi fólks hljóp, mislangar vegalendir og maraþon í dag til styrktar góðgerðarsamtökum. Slökkviliðsmenn drógu 14 tonna dælubíl og faðir langveiks drengs þakkaði barnaspítalanum lífgjöf sonar síns og safnaði milljónum með áheitum. Þýskir glermeistarar leggja nú loka hönd á endurbætur á steindum gluggum Kópavogskirkju. Viðgerðin hefur tekið 3 ár og kosta á annað 100 milljónir króna. Þessum fréttatíma er lokið og það er komið íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða svo í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á vefnum okkar ruv.is. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæl.